Sejumlah kakanakan tampak khusyuk membaca Al-Quran dengan didampingi bebuhan bapak-bapak nang turut pula mengawani membaca Al-Quran. Tadarus Al-Quran nang dilaksanakan setelah selesai sholat tarawih, nang merupakan salah satu kegiatan di bulan Ramadan ini, dilaksanakan di Masjid Jami Al-Musallun, Jalan Handil Bakti, Barito Kuala. Sejumlah kakanakan tampak khusyuk membaca Al-Quran dengan didampingi bubuhan bapak-bapak nang turut pula mengawani membaca Al-Quran. Tadarus Al-Quran nang dilaksanakan setelah selesai sholat tarawih, nang merupakan salah satu kegiatan nang dilakukan di bulan Ramadan ini, dilaksanakan di Masjid Jami Al-Musallun, Jalan Handil Bakti, Barito Kuala. Mereka pun secara bergantian membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Jika nantinya ada nang salah tata cara membacanya, maka dibujuriakan wan dibimbing oleh nang tatuha. Tadarusan nang dilakukan di masjid ataupun musola nang menjadi kegiatan rutin di bulan Ramadan ini sebagai bentuk untuk mencari pahala nang berlipat ganda di bulan penuh keberkahan ini. Demikian dipadahakan Bendahara Masjid Jami Al-Musallun, Dede Jamaludin, wayah takoni Prima TV malam Kamis 27 Maret 2024. Menurut Dede Jamaludin, mulai dari awal Ramadan, masjid nang berada di pinggir jalan utama Handil Bakti Barito Kuala ini kada pernah sepi dari kekanakan nang bertadarus Al-Quran. Tadarusan dimulai setelah sholat tarawih hingga pukul 22 WITA dengan target sajuz dalam semalam. Dede Jamaludin merasa bersyukur lantaran berkembangnya zaman wan teknologi, masih banyak kekanakan nang mau datang wan mengaji bersama bubuhan tatuha nang sudah memasuki masa lanjut usia. Ini membuktikan bila masih banyak kekanakan nang cinta wan rajin membaca Al-Quran. Pak, biasanya kalau tadarusan nih dimulai dari habis taraweh sampai jam berapa sih, Pak, kalau di sini? Kan muter dulu. Muter. Yang pertama keliling bisa sampai yang biasa satu kali putaran atau dua kali putaran, berhenti. Iya. Ya, sampai biasanya jam 10 lewat. Jam 10. Itu ada dapat satu juz atau lebih, Pak? Kalau bisa dapat satu juz lah, Pak, satu malam atau lebih? Lebih, lebih. Lebih ya, sampai berapa juz nih, Pak, kira? Biasanya kan kalau ini total satu bulan tuh pasti, pasti ya, pasti selesai. Pasti tamat. Gitu. Pak, selain kegiatan tadarusan nih, mungkin di masjid sini apa sih lagi kegiatan selama Ramadan nih, Pak? Membukakan orang kah atau apa gitu, Pak? Yang pertama, kita kan buka bersama. Buka bersama ini juga kita untuk memakmurkan masjid. Biasanya juga dari kita, dana yang kita kumpulkan ini juga kita kan mencari dari masyarakat, ya, mencari masyarakat yang istilahnya suaminya meninggal, perlu dana ini. Jadi itu nanti kita bagi-bagi lah. Istilahnya nanti, oh, hari ini giliran ini. Oh, begilir, Pak, lah. Oke. Sementara itu, selawas Ramadan, berbagai kegiatan lainnya dilaksanakan pula di Masjid Jami Al-Musallun, Jalan Handil Bakti, Barito Kuala, yaitu berbuka puasa bersama dengan menu mulai nasi bungkus, kurma wan teh hangat nang disajikan kepada jamaah. Saban harinya mencapai lebih dari ratusan bungkus.